tapu i tō ingoa tōu ranatiratanga kia metia. Metia tāu e pai ai ki runa i te whenua kia rite ano ki tō te rangi kua whakamoemiti. Kua whakamoemiti nei hoki mātou ki a koe ka whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Ihowa nā mano, matia whaea, tama wairua tapu, ānera pono tahuri mai rā koutou tarina ki a mātou inoi. Kua i whakanarata rā koutou i a mātou e tani atu nei ana mai titiro mai ki a mātou e whakamoemiti atu nei ki a koutou. Tani atu nei ki a koutou, korōria ki to ingoa tapu. Āmene. Ihowa nā mano, matua whaea, tama wairua tapu, ānera pono, whakatuwheratiahia mai rē koutou nā kuaha o te tika. O te whakapono, te kaha, te ora, te māramatana ki ngā mātou ki tēnei rā. Ā, mā mātou koutou e whakamoemiti, e whakakorōria te ingoa tapu. Āmene. Āmene. Kia ora tātou. Ko ngā kano me muramura. Nāwai ka oti, ko ngā kano me muramura. Tērā te karanga i te rangi, te manu tui. Tūhoenui tonu. Tūhoenui tonu. Tūhoenui tonu. Tūhoenui tonu. Tūhoe moumou kai, moumou taonga, moumou tangata ki te pō. Ko te karawhiu o te rani inanahi, ā, kei konei tonu tātou. Kei konei tonu tātou. Nō reira, anei ki ngā kōrero. Tūhoe ki Te Tai Rāwhiti. Ko te nuinga o ngā kōrero e pā ana ki ngā mate, kia manawa ora. Karekau he waiata tira, ko te whakaeke, te pūkohu, mōteatea, moe hurihuri, waiata ā-ringa, te rau tītoki. He tani atu a ki te maraikura a Tītoki Black. A ko te poi, te tai aroha, a he tani atu ki tētahi anō māraikura a Iritana. A ko te haka te pūru, whakawātea e whiti ana he waiata anō hoki a ki te kuia nei a Ann Martin. Ā, ko te kaiako, ko Tei Noho Tīma. Ko te kaitātaki wahine, ko Te Ao Mārama Noho Tīma, haramai ki mua. Mai te pakipaki. Ko te kaitātaki tāne, ko Tūhaka Stewart, o karekau, ko Moeau Stewart. Haramai Moeau. Ko te kaiwero, ko Tūhaka Stewart. Ko te kaikarana, ko Te Ao Mārama Noho Tima. Ko te whaikōrero, ko Ngākohu Noho Tima. E te iwi, homai te pīki pakipaki o Tūhoe ki Te Tai Rāwhiti! Tūhoe! E noho nei tātou i te matemateāone. He aroha tētahi ki tētahi. Tūhoe! Tangata! Tūhoe! Kupu! Tūhoe! Whenua! Tēnā koutou! Tēnā koutou! Tēnā tātou katoa! Moe hurihuri ai. tau ake ai ngā whakamarumaru o te rā nei. Tēnei ka whakahua ake ai Kia mahea! Kia mahea! Kia hikina ake ai ngā whakaamuamu, ngā pūhaehae, inā nau tuarā, kia ora ai te whenua, tū ai, nō puku whakaiti, tū ai, nō puku whakakeke, Ko te matemateaone ka iho, kia hiwa, ka tau! Tena tangata. Ka whiti. Ka whiti mai anō te marama. Maramataka! Marama mai roto, marama mai waho, Ki te tangata. Ka hoki. Ka hoki. Ki te wā kāinga. Te tai rawhiti, te whitinga mai o te rā. Ka kite anō e te iwi. Ka hoki nei ki te tai rāwhiti. Pikitia tō mana. Pikitia tō mana motuhake, kia kotahi rā. Tūhā! Maumau kai! Maumau! Taonga! Maumau! Tangata ki te pō! Te whenua! Te Tiriti! Kia kotahi! Kia ora. Tūhoenui tonu. Tūhoenui tonu. Tūhoenui tonu. Tūhoenui tonu. Tūhoe moumou kai, moumou taonga, moumou tangata ki te pō. Nui nā mahi i a rātou i tēnei rā, ā, kia mōhio mai tātou, e rima miniti noa iho te whakatā i waenganui i ia rōpū. Nō reira me aroha nui rātou, mātou ki a rātou, me tere, nō reira e rima miniti noa iho, engari, ā, he koi katoa rātou. Titiro ki a rātou, ā, koi katoa. Koi katoa mō tēnei āhuatana, mō tēnei mahi, nā mahi whakawā haka. Ā, nō reira, tēnā koutou e nā ranatira. Anei nā kōrero mō te tīma e whai ake nei. Ko te ingoa o te kapa nei, ā, nō te kāinga tonu, ko Māhora Te Waimana. Nē. Ā, koinei nā mokopuna me kī rā, Te Waimana Kāku, Māhora, Te Kura Rani. Kia tipu he kākano ki runa i te whenua pērā te whakataukī a Tāpanaua. Ko te waiata tira e kawe i ngā mate o Ngāi Tūhoe. Whakaeke ngā hononga e toru a te koroua. Ko te mōteatea, a mōhio whānuitia tātou, ko Moe Hurihuri. Ko te waiata-ā-ringa ngā pā ahi o te Waimana Kākū. Ko te poi, te kawa o Te Urewera. Ko te haka, nā pēhitanga a te koroua. Ko te whakawātea, ngā pēhitanga o te huna ranatahi. Ā, ko nā kaiako o tēnei o ngā kapa, ko Te Whare Pāroa Tītoko rāua ko Bobby Brown. Ā, haramai koutou e ngā kaitātaki ki mua i a au e kōrero ana i ō koutou īnoa. Ko te kaitātaki wahine o te kapa nei, homai he pīki pakipaki, Miriama, Pōnika, King Hazel, Tītoko, haramai ki mua. Ko te kaitātaki tāne, ko Tuapō Pero, homai te pakipaki. Ko te kaiwero, ko Travis Kaiwai. Ko te kaikarana, ko Kaipiri Hiko Reha. Ko te kaiwhaikōrero, ko Paukena Tīmoti Reha. E te iwi whānui, homai te pīki pakipaki mō ēnei o nā ranatira o tēnei o nā kapa nō te kāinga, Mahora te Waimana. Tēnā koutou. Ā, nō reira, tātou e tatari atu ana, ā, me mihi ka tika, ā, ki a koutou e nā kapa, i haere atu koutou inanahi i tēnei rā tonu, ā, ki te kura rā, kei reira nā rauemi, nā taputapu, hei āwhina i a tātou ki te whakatikatika i te whenua, ki te whakapaipai i nā āhuatana. Nō reira, me mihi ka tika ki ngā kapa mō ērā o ngā mahi. Koutou e ngā kapa, ki te kore koe e mōhio āhea koe, haere atu ai ki te kura, tiki ō taputapu ki te whakapaipai te whenua, me nā whare paku, ana haere atu ki reira. Nō reira, he mihi noa iho tēnei mai te komiti whakahaere i a koutou mō te āwhina i tēnā pīki mahi. Nō reira, tēnā koutou. Ana hai whakaoti, ā, kei a au he kāri, he ANZ kāri, mehemea nāu, haramai ki te tiki. Ā, hei whaka, whakanui atu anō i a tātou, homai anō te piki pakipaki, Māhora, te Waimana! Kia hiwa rā ki tēnei tuku, kia hiwa rā ki tēnā tuku. Whakarona rā ki te tangi a te manu i Hawaiki nui, Hawaiki roa, Hawaiki pāmamao. E kimi ana, e hahau ana i tana pirina ki te whai ao ki te ao mārama. Me kī ake au, Tuhei! Mauri ora! Kia mihi atu ki te wāhi ngaro. Mona manaakitana i tau ki runa i a tātou katoa. Mai ngā rā, kua pahure ki muri tae noa ki tēnei rā. Koia rā tēnā e manaakitana i a tātou katoa. Ka pai mārā hoki tātou ki tēnei hui ahurei a tātou katoa. Ko ia te tīmatanga me te whakaotinga o ngā mea katoa. Kia whakapaihia i tōna ingoa. Kia koutou, ka mate, kua mate mai ngā tau, ngā marama, ngā wiki, ngā rā tae noa ki ngā rā tata nei. Moe mai rā, moe mai rā koutou. Kia koutou, Ngai Tūhoe! Ko tātou ēnei e whakawhāiti mai nei ki runa i te kaupapa o te rā. E mihi ana ki a koutou katoa. Ahakoa ngā whakataetae i whakatakotohia ki Wanganui, kei te haere tonu te whakawhanaungatanga. Kia tau hoki te aiotanga me te matemataeāone ki a koutou katoa. Nō reira, tēnā koutou katoa. E huri! Mahara hare ai. I taku wai wai Ko taku tau marukai Taku manawa ia. Mahora te waimana, kia mataara! Te tohu katahi mana 907, ka whakaūngia e te Karauna tāna ture tāne, Wei te mana o te poropiti Māori, we kimi nei e rapu nei, te whai i ngā kupu a te Anahera Panamikai. Ke runa atu ko Taramira. 1910 te tau. Turakina mai taku wā, tōtara ki te manawa o te whenua e takoto nei. E tino whakamana o Pata. Ki te ope, wana Pirihimana. Koia tā Pirihimana. Ki runa i te marae. Me pēhea hei whakatika i tēnei mahi tūkino? Auare hoki! Ko te whakatikatanga o te mahi nei, hei ngā rangi pūhāhā e rere ana, kore rawa e whakatikahia e tēnei kāwanatanga. Nō reira, oi! Nā waihotanga o taua kuia! Toro atu ki te wāhi noho, hei tirohia kia kaha, kia māia, kia manawanui tātou! Hei! Tiraro! Kia tauna manaakitanga ki runga i te aio! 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 Aio mānahanaha! Aio mārokiroki! Aio mākohakoha! Aio! Aio! Ko te manako, te aroha nui, ki taku ara nā e. Kauparetia ake nā taumahatanga e pēhi kino nei e. Tirama pia ka wai rā whakatiaho mai ki runa. He ao, he ao, he ao kai tua. He ao, he ao, ki mihi ake. Te rangimārie. Ooh, ah, ah. Homai ana te pīki pakipaki, māhora te waimana! Tūhoenui tonu. Tūhoenui tonu. Tūhoenui tonu. Tūhoenui tonu. Tūhoe moumou kai, moumou taonga, moumou tangata ki te pō. A he pānui atu anō e te whānau e taea ai te haria mai ō koutou tūru. Mehemea kei te noho koe, e pai noa ki te whakatū tō āmara, nē? Engari, mehemea kei te tū koe me te whakatū i tō āmara, kāre e taea e nā kaiwhakawā ki te kite i te kapa i runga i te atamira. Nō reira, kia aroha mai e te whānau, koira te take kāre whakaaehia kia whakatūria nā hāmarara i te wā kei te tū te kapa. Nē e te iwi, mehemea kāre koutou i te mōhio, when the stage um, has a group on it, could we kindly, and I do understand the issue with the weather, could I kindly ask that you put down your umbrellas when the group's on? If you have your own chair, you can sit on your chair and you can have your umbrella up and it won't cause any distraction to the judges. It's very important that they see. Nē, koira taku pānui tuarua, kia aroha mai ki ngā kapa. A pānui whakamutunga, a e rua waku kāri ināianei. Nō reira, mehemea, he pay wave, ka hau te hau i ngā tina. Nā, karekau. Ko tētahi he ANZ, karekau he ingoa. Ko tētahi anō hoki he ASB, ko te ingoa kei runga ko M Pouwhare. M Pouwhare, mehemea nōu te ASB kāri nei, kikī ana i te moni, haramai ki muri ki te tiki. Nē, kei a au ngā kāri e rua, me ērā o ngā waka e rua, me neke. A ka rawe. Ā, kei te whakariterite tō tātou rōpū tuatoru o te rā nei. 10 miniti tonu e toe ana, kei te titiro atu au ki te, ki te wāhi o nā kaiwhakawā, āe, kei te mahi tonu rātou i ō rātou mahi. Nō reira, e toru e, e toru e whā pea nā miniti kei a koutou. Tapa, Nunua tapa, tapa ko nunua koe ana tukua Tapa reia tapa, ko nunua tapa. Ko nunua koe ana tukua Ka hao i runga, ka hao i raro Ka hao i te manawa, Taputanga manawa Ka hao i runga, Ka hao i raro, ka hao i te manawa, Taputanga manawa. A i te wā e whakariterite tonutia ana e rātou, a i tae rātou ki te taha o te atamira, 10 miniti i mua i tō rātou tū, nō reira, karekau e māka, ka tanohia. Engari anei anō nā kōrero mō tēnei rōpū, a e whai ake nei. ID? Nā. We all saw, ko te M Pouwhare te kāri rā. A kāti rā. A ko nā kōrero mō tēnei o ngā kapa, Hinetai ki Mātaatua. Ko te waiata tira, PYE. Oh, ko tō mātou mihi tuatahi ki tō mātou pāpā ki a PY. Whakaeke te hui ahurei. Mā te waiata nei e whakaatu ana tō mātou taenga mai ki te hui ahurei. Ana whai muri i te whakaeke, nā mahi tika ngā kui mā koro mā arā ko te wero, ko te karana, ko te whakatū waewae, ko te hoko kura, ko te rau rākau, te whaikōrero me te waiata koroua. Ko te poi, Auē piki e poi. Ko te kaupapa o te poi a ngā wāhine, he mea whakaata i te kōrero mō Hinepūkohurani me te mauna. Ko te waiata-ā-ringa, taku pātara, ko Rūpā. He mea whakaata i nā mahi hātekēhi a tō mātou pāpā Alfred Webster, oh, ka mei te wehi. E kore ia me ana pūkenga e warewaretia. Nō reira, moe mai rā e te pāpā. Ko te haka, he mate taniwha, a ko tō mātou haka he mea whakaputa i tō mātou takariri i tēnei mate wetiweti. Taniwha hoki e kāpō ana i a tātou tamariki mokopuna. A ko te whakawātea, kua, kua ea te taha ki a mātou, kua tutuki ngā mahi, kua hoki ki tō mātou whare, ki Mātaatua. A nō reira, ko nā kaitātaki o tēnei o ngā kapa, ko te kaitātaki wahine, homai te pīki pakipaki, Huirangi Waiariki. Ko te kaikaranga, Ihipera McLean Taikato. Ko te kaitātaki tāne, Mātāmua Rewi. Ko te kaiwero, haramai ki mua, haramai ki mua. Ko te kaiwero, Hīmiona Te Rani. Ko te kaikōrero, Nātara Wāhirua Fairhall. Ko nā kaiwhakaako o tēnei o ngā kapa, Hinetai ki Mātaatua, ko Mātāmua Rewi, ko Hineane Selwyn, ko Michael Rurehe, me te whānau whānui o Mātaatua. Nō reira e te iwi, Kia haruru mai te whenua nei mo te kapa e whai ake nei, ko wai atu, ko Hinetai ki Mātaatua! kīkī ana i ngā whāwhārua, haere, whakaaro atu rā. Ka tahuri mai ki a tātou tahuna ora. Mātaatua waka, Tūhoe iwi, anei ō uri, anei ngā uri o Hinepūkohurangi i noho roa nei te taha o te mamao, o te ngāwha, o te huka, o te parāoa arā ki Rotorua. Anei mātou e whakakanohi ana i tērā o ā mātou kapa, i tērā o ā mātou, otirā o ā tātou whare, tērā whare o te ora, tērā te whare o te kai, tērā te whare o te aroha nui o Te Arawa, arā ko Hinetai tēnei mātou tuake nei i tēnei wā. E ngā kaiwhiriwhiri, Kia mānawa mai, kia māta mānawanui mai ki a mātou. Toru wiki noa iho mātou e haratau ana mō tēnei tū. Engari, ka tika me mihi atu mātou, mātou te hunga tauhou, ki a koutou, ki ōku pakeke, ki ōku whaea, koutou i poipoi i a mātou te huna tauhou, kia, kia mākona ai tō mātou puku, tō mātou wairua ki tēnei mea tō mātou Tūhoetanga. Nō reira, kei te mihi, kei te mihi, kei te mihi. E kore e tōroa nei aku kōrero i tēnei wā, ka whakamutu noa ki tēnei, arā ko te kaupapa nui o tō mātou tū i tēnei rā, ko te mate. Ko ētahi, kua hīaroa nei kia noho ora nei i runga i tēnei ao kikokiko ka tahi, ka rua, ko ērā atu i pōhiri mai i te mate i mua tonu mai i tō rātou wā, arā ko te whakamomori tērā. Koirā mātou kaupapa mō tēnei rā, mō tō mātou tū. Anā hoki, ko te amorangi ki mua ko te hāpai-o, ki muri ana i mātou te hāpai-o, e, e tahitahi ana i tēnei o ngā papa, kia tū ai ō mātou tuakana muri atu nei a Mātaatua. Nō reira kai taku iwi, tēnā koutou, tēnā koutou, nei Tūhoe tāukiuki tēnā rā tātou katoa. Wai huri huri hai. Taku moe mautini. tapu. A homai anō te pīki pakipaki mō tēnei o nā kapa hinetai ki Mātaatua, homai te pīki pakipaki. Ae, 15 miniti tonu kai a tātou. Nō reira, kei te ahead of time kē tātou. Tēnei te mihi atu ki a tātou Ngāi Tūhoe. Tēnā koutou. Engari anei anō ētahi o ngā pānui e pā ana ki ētahi waka. Ko tōku mana motuhake. Mehemea nōu For te waka nā, decades, we have been kai te. dictated to by a health system that undermines the power of rongoa and whānau. It's time to activate our mana motuhake to decide what's best for us and our future generations. Ko tōku mana motuhake, ko tō tātou mana motuhake. What will you decide? It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. Mehemea nōu nā waka, haere koa ki te neke, kei taua wai kē hoki. Nō reira haere, kia teretere tō haere. Ā, e toru waka anō kai tēnei taha, e aukati anō ā, i te car park me te kuhutanga ā, ki roto i te wāhi nei. Ko ngā waka nei, kare au te mōhio te āhuatanga o ngā waka engari mōhio tonu au ngā nama, aroha mai. Ko nā nama o ngā waka nei, NNL 751, NNL 751, GZR477, GZR477, and FHT506, FHT506. Haere koa ki te tiki kei taua wai. I ngā miniti 10 e toe ana, mehemea nōu te waka nei, haere koa ki te neke, Kia tere, kāre e taea ngā waka tūroro ki te kuhu i te wāhi nei mehemea kua aukati te rori. Nō reira koa e te whānau, haere koa ki te neke. Ā, tino pai, haramai tētahi ki te tiki i tana kāri, kāri pēke, o te ASB, ana, kei a au tonu tētahi nō te ANZ, nē, haramai ki muri. Ā, tēnā tātou e te iwi, me te mihi nui ki a koutou katoa. Ā, mō te aroha nui, ā, mō, mō ngā kapa. Nō reira, ko ngā pānui atu anō e taea ai e koutou i ēnei wāhi te hari tūru mai ki te whakatū tūru. Mehemea kai te noho koe ki runga i tō tūru, e taea e koe ki te whakatū tō hāmarara, nē? If you have a chair, you are more than welcome to come into the front And sit on your chair with your umbrella up. Ka, kei te pai. He mau tarpaulin kē rānei. Kei a koe te tikana. E pīki koti kē hoki. Nō reira, haramai, haramai koutou ki te noho. Engari, mehemea kei te tū koe, He āuaua mā ngā kaiwhakawā ki te mātakitaki i te atamira mehemea kei te tū tātou, ā, kei te tū hoki te āmarara, nē? So if we're standing, it makes it quite restrictive for the kaiwhakawā to see the stage clearly mehemea if we all put our umbrellas up. Nō reira kia aroha mai e te iwi, mōhio tonu au, ā, te āhuatanga o te rangi. Engari, tēnā tātou Tūhoe. Kei te tino kite i te maea o te iwi i roto i te wero. At times of great challenge, we can see the resilience in the iwi. Nō reira tēnā koutou ahakoa te karawhiu a Tāwhirimātea ki runga i a tātou, a te manawa rā i ora. Te manawa rā i ora. Koirā te kaupapa nui o tō tātou ahurei. Nō reira, kia manawanui mai, kia nākau māhaki mai, te manawa rā i ora, Ngāi Tūhoe tēnā tātou. Tēnā tātou. Menemene tonu, matemateaone tonu tēnei tātou i tēnei rani. Nō reira kia ora huihui tātou. Ana kua mutu ērā o nā pā, pānui anei kē ngā kōrero mō te kapa haka e whai ake nei. Āhua moata tonu, nō reira, ā māku e pānui i ngā kōrero e pā ana ki ngā waiata me ngā mahi o tēnei o ngā kapa i mua i te whakamārama atu i ngā kaitātaki. Anei kē ō rātou kōrero. A, ko te āhua nei, a, kua rite pea, a, e rua miniti tonu e toe ana, engari māku ngā a, pānui e pānuihia a, mō ngā, mō te kapa haka nei, kei te pai e ngā kaiwhakawā, e rima miniti tonu e toe ana. A ko te kapa e whai ake nei ko Ruatāhuna Kākahu Maukū, Ruatāhuna Paku Kore. Ā, ko te waiata tira, Kia hari, he hīmene tēnei, nā te Hāhi Rinatū, he karakia, he īnoi. Ā, ko te whakaeke, ka rūmakina e Tāwhirimātea. Oh, he matakite kē pea wēnei, mōhio kē rātou. He whakaheke tēnei e titiro ana ki te āhuarangi e tāwhiowhio nei ki runa i a tātou. Ā, ko te mōteatea, moe hurihuri. Ā, ko te waiata ā-ringa, he ahi kā roa. He waiata tēnei nā Hokimoana, Te Rika Hekerangi, ā, ko te tūāpapa o tēnei waiata, kai roto i te whakataukī nei, He tāmounga momotu, he pītahinga pokerehu, he ahi kā. Aroha mai, kei te pānui au i runga i taku waea. Kua tukuna mai e Ruatāhuna te technology, nē, te profile mā te waea, he aua pakupaku tonu. Ā, ko te, ko te poi, tāri ana. He poi tēnei nā Puhikura Teka, he poi Whakarite ana kia hopu nā wāhine i te tāriana. Ekieki. Kia kaha rā wāhine mā o Ruatāhuna, ka pai kē. Ko te haka, Te Urewera Tipua, he haka tēnei e wero ana i a tātou mō te noho a Te Urewera. Kia areare mai ō tātou taringa. Whakawātea, koukou, kua tīkina atu e te kaitito a Kataraina Howden, Burrell, i te whakataukī nei Koukou te manu hauarea, awa tope te manu whititua, anei a Ruatāhuna e hoki haere ana ki ōna mauna a Huiarau, a Manawarū, ki ōna wai tuku kiri. A ko ngā kaiako, ko Tāne Cook, Reremoana, Cathy, oh, ko, ko Tāne Cook rāua ko Reremoana, Cathy Taputu. Homai te pakipaki. A haramai koutou ki mua i au e karangahia o koutou īnoa, ko te kaitātaki wahine, ko Tāniko te hau a Whiwhio Ranihau, homai te pakipaki. Ko te kaitātaki tāne, ko Roronui Tāwhiri Poua Ranihau. Ko te kaiwero, te toka tūmoana, Tāwiri Te Tāriana McGarvey. Ko te kaikarana, nā Hiriwa Te Ahikāroa Te Kura. Ko te kaiwhaikōrero, ko Nā Mahana Te Awa Maire Tāwhara. E te iwi nui tonu, homai te wīki pakipaki, Ruatāhuna, kākahu mauku, Ruatāhuna, paku kore! roto i te aroha, tēnei taku kupu anō. Tēnei ka hari mōhiotia, o koutou nā Poungawari e. Kua tata e te Ariki nui. Kanukanuka ana ki tētahi mea, engari ki ngā mea katoa. He karakia me inoi ki a koe te Ariki nui. Tēnei ka hari mōhiotia o koutou nā kou, nā kou nā wari e. Kia hari tonu ki roto i te Ariki. O te urunga tū, te urunga tapu, te mauri tū, te mauri tapu, te mauri nō whea, nō runga, nō rangi, nō nuku tū! Tēnei te mauri ka whakapiki, Tēnei te mauri ka whakakake, tēnei te mauri ka puta ki te whai ao i te mārama. Whano, whano, tau mai te mauri o Rangi, haumi e, hui e! Ākina te kupu! ki tū! Tena kanohi, he hokina mahara, he taonga mutunga kore, he karere kore na hoki ki muri, he okiokihanga ki ā rātou rangi roa. Nō reira, haere! Haere! Haere whakanaro atu rā! Te Waimana Kākū! Kai whēkau whenua! Kua whakatau rā, tō rā te kekō o te kōhanga o te iwi, te mauri o te kererū, nā toitoi tāhae o nā tāhunarua, o nā whānau me nā hapū, kua te tūārongo kei wareware tō mātou matemateāone. Pēnei a Ruatāhuna. Ka hoki nei au ki tōku moenga, ki tōku mauri, ki tōku urunga tapu ki Huiarau. Ka titiro atu au ki Maunga Pōhatu, ki Manawarū, ki te paepae tapu nui a Ki raro! E tū! E huri! Haere! Homai ana te pīki pakipaki, Ruatāhuna kākahu mauku, Ruatāhuna paku kore! Uh, kia ora, can we have mic one on two, please? A, kua piri mai ko Moerani Black i taku taha i tēnei wā. A, ko ētahi whakataetae me ētahi pānui ka haere ake nei i tēnei wā whakatā. He wā whakatā tēnei mō te 15 mineti. Ka hoki mai anō tātou ki te atamira a te 10.25. 10.35, aroha mai, 25 mineti ki te 11 karaka, ka tīmata anō tātou. 15 minute break. Anei e rua nā pānui, tātou katoa ka kuhu mai ki roto i tēnei wāhi, me noho, me noho, i te mea, kāre e āhei, kāre e taea e nā mea ka tīmata anō nā haka. Anō reira, whiu atu ki a koe a Moerani, Ā, Kia ora. ētahi pānui. Kia ora! Ngāi Tūhoe, tēnā tātou, ko wai tēnei e tū ake nei? Ko Moerani Black tōku ingoa, ko aku hapū, ko Ngāti Raka, ko Te Whakatāne, ko Tātai Ahepe, ko Tauanui nā marae, nō te whānau Boynton me te whānau Te Pouahau i tēnei taha ōku o Te Waimana Kākū. Nō reira Ngāi Tūhoe, mai tata, mai tawhiti, tēnā tātou i tēnei rā, i ēnei rani e Tūhoe ai te tū, e Tūhoe ai te reo, Kei te mihi, kei te mihi nui ki a koutou. E whai ake He nei e te mauri wha. tō te whenua, he mauri tō te tangata. Engari, he aha rānei te nako o te kupu ora? What does ora mean to you and your whānau? The choices we make today impact our uri whakaheke. It's time to reclaim your ora so we can do more than survive. It's time to thrive. Mauri tū, mauri ora. Oi ora motuhake. E tū. E tū. Koutou. Engari, me haere he whakataetae. Āe, tika? Āe, anei te whakataetae. Ko te whakataetae, me haramai ki te hōmai i tō pepeha Ngāi Tūhoe, nē? Āe, whakaarohia, whakaarohia, he aha nā wāhanga o taku pepeha? Oh, he, he mauna pea, he awa pea, He marae, he hapū, ka. Tūhoenui tonu. Tūhoe moumou kai, moumou taonga, moumou tangata ki te pō. I te taha o te atamira nei, haramai nō Waiohou, ko Ngāti Haka Patu Heuheu tēnei, e haramai nei. A ko te rārani titona, ko te waiata tira, kia mahea, ko te whakaeke, te hōkai tapuwae a Tamarau. Ko te whakatūtū waewae, te puha riri a te hokokura, ko te rau rākau taku hau pōhiri. Manawa wera te weriweri o te pō, waiata-ā-rina te pūtoi kura, ko te poi, wāhie mai Tūhoe. Ko te haka te uri a te kupu whakaari. Ko te whakawātea māhora te huin na Kurarani. Kei te kite ake, a kei te wātea tonu mai ētahi o nā tūru kei te pae, he pānui tonu tēnei e whakamārama ki a tātou, rātou e tautoko ana i ngā pūtea, nā kaitautoko pūtea ēnei e rārangi nei. Ā, ko te Kawa Kaiti Lands Trust tēnā, ko te Manawa o Tūhoe Trust tēnā, ko Mātaatua Sports, ko Sports Bay of Plenty, ko Pack and Save Whakatāne, ko Manawa Honey, ko Tui Fudge Whakatāne, ko Seabreed Souvenirs, The Com, Detour, Tātai Whetū Trust, Ocean Ford, Whakatāne, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, Te Puna Ora o Mātaatua, otirā, koutou katoa e whāngai i ngā iwi, koutou katoa e ngā hapū, e ngā marae e tautoko ai i ngā kapa, koutou katoa ngā kaimahi e mahi ana i roto i te ua, kai te mihi, kai te mihi, kai te mihi atu ki a koutou. Kia manawanui mai nai Tūhoe, āe tō tātou hīkaka, kei te haramai wā tātou kaiwhakawā e whakariterite ana. Kimi tō wāhi, whai whakaaro ki tō tātou whenua, inā kitea he rāpihi, kohia te rāpihi ka kawe atu ki tō taha, ki tō pūkoro. Ka pai. Ā, nō reira kua pānui kētia e ahau ērā o ngā waka, nē, hai, hai whakapau wā noa iho i te wā ka whakariterite nā kaiwhakawā anō i a rātou. Ko nā waka nei NNL751, GZR477, FHT506, CHQ616, MHG43. Ko ērā waka E rima, nē, tērā pea kua neke kētia e, e koutou. E mōhio nei tātou, ko nā kapa haka i tū i tēnei rā, ko nā Pōtiki o Uta, ko Te Tairāwhiti, ko Mahora Te Waimana, ko Hinetai, ko Ruatāhuna, ko Ngāti Haka Patuheuheu, ko Te Waimana Kākū e whai ake, ko Hine Mataroa ki Ruatāhuna, ko Mātaatua, ko Te Tira Hou, ko Ruakōrau, ko Nā Pōtiki o Uta, ko Te Karu, ko Tāwera, ko Taiarahia, ko Kawerau, ko Te Hono o Te Keore. Nō reira, he, he rā nui tēnei, ahakoa te ua e kore e, e tīkoki i te tū haka i tēnei rā, ka haere tonu nā kaupapa whakahirahira whakakao mai i a Ngāi Tūhoe. Ā, tēnā koutou, mō te āta nohonoho, kei te pai, tātou e tū tonu ana, aroha mai rā, i te wā ka, ka tīmataria te kapa haka, me heke nā hāmarara ki raro, mehemea kei te noho koe, kei te pai, i te mea ka taea e nā mea kai muri ki te kite i te atamira, nē? Engari, mehemea kei te tū koe i tēnei wāhanga, me tēnei wāhanga, Me whakaheke tō hāmara i te wā ka tū te kapa, nē? Kia aroha nui mai ki te kapa, mēnā tiati. Āe, te. Mehemea kai te noho koe, kai te pai. Āe. Tēnā koutou anō, nē? Tātou e tū ana, āe, tū ana te rōpū, me heke wā koutou hāmara, kia manawanui atu, kia nākaunui atu ki nā kaumātua kei nā tēneti, ā rātou hoki, nā kaitautoko i tēnei kaupapa, ki te whakatūnia o hāmara kua kore e kite i te atamira. Āe ka mākū, ēnari he mākū pai tēnei mākū, ko Ranginui ki runa i a tātou i tēnei rā. Āe, nō reira, kāre e roa, e whakareri ana nā, nā kaiwhakawā, tū ana te rōpū me heke nā atamira. Me, Hāuna nā, atu nā hāmara, koutou, nā hāmara. nā hāma, hāmara. Kāre koutou e, e noho mai ana, kei te pai, kei te pai rawa atu koutou. Tatari au mo te tohu. Ae. A nō reira, E te iwi e, e te iwi e, ko Ngāti Haka Patuheuheu tēnei. Ko ngā kaitātaki, ko te kaitātaki tāne, haramai ki mua, homai he pīki pakipaki, Tīhema Hare. Ko te kaitātaki wahine, Taiarahia Wharepapa. Ko te kaiwero, Penitito Hāwea Moses. Ko te kaikarana, Taiarahia Wharepapa. Ko te kaikōrero, Kānihi Butler Hare. Homai te pīki pakipaki ki a rātou, me ō rātou pouako, Tīpene Tihema Biddle, Marangi ka piu a Hare, Tuhoa Tamai Parea, Kanihi Butler Hare, Kahi Stevens. E te iwi! Homai te pīki pakipaki! Ngāti Haka Patu Heuheu! a whano, whano, ara mai te toki, haumi e, hui e, hui, Tahiti e! Tenei kararau whakaara ki nā mate huhua o te wā, Tenei a Ngāti Hakapatu Heuheu te tō mai i te huhua o nā mate o te hārua o Waiohau. Tenei ka tau ki runa o te whenua nei, te whenua e takoto nei, e paru nei i waho nā. Tenei ka tukua i nā mate, haere, haere, haere atu rā. Taua rā i te pō tītoko ki te ao mārama. Waimana kāku, kua tae mai a Tūhoe whānui ki runa i a Waimana māku. Tēnei a Waiohau e mihi atu nei ki a koutou mo te mahanatana o te aroha kua tāiri ake ki runa i te papa nei. Nō reira Waimana, tēnā koutou e mihi ana. Kia tahuri ake rā nā whakaaro ki nā kaupapa hai kōrero māku. Huhua noa nā pōhiri i puta i te wiki nei, tēnei te whai i nā kōrero i whāriki ake. Ko tētahi o nā kōrero, tēnei te tira hou te haramai nei. Mena koutou i haere i te pōhiri inanahi nei kua mārama ki tēnā. Hoi anō, ko tāku e mea nei, ko te whakatauki, ka pū te ruha, kaha o te ranatahi. Engari, kai wareware nā pākeke, me whakaatu kē koutou ki a mātou kai hea nā kai, kai hea nā tuna, hei kai mā tātou. Nō reira, ka pū te ruha, ka hao te ranatahi, engari mā te ruha anō e whakaatu ki ta tamaiti me pēhea te tū ki runa i te marae, kaua e waiho kia mate rā anō ana, Kua mātau katoa nā marae. Nō reira, me waiho ake nā kōrero ki reira, kai nā kaiwhakawā tēnā koutou. Hei kupu āki ki a koutou, he kōnui, he kōroa, kia kotahi, kia kore, kia kore ana 100 nā māka. Nō reira, huri noa i te marae ātea, tēnā koutou, tēnā koutou, nui, tēnā koutou katoa. Moe hurihuri ai. Taku moe i Mautini. Ko taku tau tonu ai. Taku manawa i ora. Whakaaro. Menemene atu wahine mā. Ki tō te ahu i taku ahi e. Ki tō te ahu i taku ahi e. I tīkina atu mai te wao taku nui a Tāne. Homai Ngai anō te Tūhoe, homai pīki rā te pakipaki mō te pakipaki! kapa haka nei. Ngāti Haka Patihauhau! Ngāti Haka Patihauhau, homai anō te pīki pakipaki mō rātou. Woohoo! Tūtū mai te iwi Māori e, kia hiwa, kia mataara, whakarara e. Mai rā nō ka werohia te kāwanatana i Ngāi Māori. We have stood strong against forces set out to challenge us, dictate to us on how to tiaki our tinana, wairua, hinengaro and whānau. My tīpuna navigated the South Pacific in search each other. It's time to direct our waka towards our collective health so that our tīpuna decisions live on in us. The uri whakaheke. It's time to claim our kōrero and do more than survive. It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū! E tū! Ko tōku mana motuhake. For decades, we have been dictated to by a health system that undermines the power of rongoa and whānau. It's time to activate our mana motuhake to decide what's best for us and our future generations. Ko tōku mana motuhake, ko tō tātou mana motuhake. What will you decide? It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū! E tū! Kua, kua āhua, kua āhua pukepuke nei wā mātou, wā tātou pātiki, engari te pātiki kei muri i te rākau, kei te pae. Nā waka katoa kei tērā huarahi, me hoki atu koutou ki te tiki wā koutou waka, ka haramai ki konei ki te huarahi o Rāroa, ka hipa i te rākau kei reira i tētahi pātiki mā koutou. Kei te pai Moerangi? Āe. Āe. Nā pānui a nā waka. Āe, tika tonu. Nē, kia mōhio mai koutou, koira te pāmu a, a, a tētahi o nā kaipāmu o konei. Hipa atu koe i te karapu, kai reira nā Kōti Netipōro, nē? Ko te rori i te taha mauī, koira te rori e korohia nei māua. Me whakawātehi ō koutou waka i tērā o ngā rori kei taua wai, kia kore ai te milking tanker e uru atu ki te milking shed o taua rori rā, nō reira haere ki te neke i ō waka i runga i tērā rori. Ahau nā anō, ana kua tae ki te wā, ka kōrerohia mō te rōpū e whai ake nei. Ā, ko wai tēnei? Ko te kapa haka o Te Waimana Kākū tēnei. Homai he pīki pakipaki mō rātou. Ko te kapa haka o Te Waimana e whai ake nei ko nā Kaihautū, ko te whānau rakuraku. Ko te waiata tira, nau mai ki roto i ahau. Ko te haka pōhiri, ā, mōhio nei tātou ko te puhariri o te hoko kura o Ranipūkohukohu. Ko te whakaeke huakina mai i te tatau whare, waiata mōteatea o Ngāi Tūhoe ko Moe Hurihuri, ko Te Poi, ko Te Taurana o Tamakaimoana, ko te waiata-ā-rinā Whakarono Whakarono, ko te haka Nā Taniwha o Tamakaimoana, ko te whakawātea ko Whakawhamere. A, tēnā koe Moerani. A, nō reira ko nā kaitātaki o te kapa nei. Haruru mai te whenua nei mo te kaitātaki tāne, Tahuaroa Rakuraku White, haramai, ki mua. Ā, ko te kaitātaki wahine, Te Ahurei Rakuraku, homai te pīki pakipaki. Ko te kaikarana, ko Pani Ruahine Rakuraku White, homai te pīki pakipaki ki a ia. Ā, ko te kaiwhaikōrero, Erueti Rakuraku Foster. Ā, kāre kore ka mōhio katoa tātou, ko nā kaihautū o te kapa nei, ko te whānau rakuraku. Nō reira, homai he pīki pakipaki, ko wai atu? Ko te Waimana Kākū! au ka tū ake ana rā i roto i te mauri o tōku maunga, ko Maungapōhatu. Ka titiro iho rā ki ngā manu arara mea ariki nei, matakauangaunga matakōuri ki te pō. E kore a Kopa, te pou o tōku nei whare i e poho Tūhoe. Haere, haere ngātahi ai koe ki te ara māku nā koia, e kui Miriama, maranga mai i a koe. Nā reira koutou ka mate kai mai koe nui a tātou. Haere, haere, whakangaro atu rā. Kai te paepae whakawā, tēnā koutou. Kia whakamāhia mai rā koutou, ko te huri tau o tā mātou kaitātaki wahine. Nā reira, ko te tono atu nei ki a koutou, ko te whāti ki te kotaura māka mōna, mō tōna huritau. Ruatāhuna, ko tāku nei ka whakatape ake te wāhanga mōku, ko te tono atu nei ki a koutou, mō te mauri o te hurei o Tūhoe, kei, kei mahue mai. Nā reira e ara tēnei te whakatōrāhia i wēnei kōrero. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rawa atu rā tātou katoa, e tau ana. Mai huri huri ahi. I taku wairua tiri. Ko taku tau tonu kai. Taku manawa e. pīki pakipaki mō te kapa haka o Te Waimana Kākū! Ā, tēnā tātou e te iwi, tēnā hoki koutou. Tēnā hoki koutou e haere ki te neke o koutou waka i raro iho nā, i te taha o, o ngā kōti netipōro, he rori i te taha mauī, i reira ētahi waka nō reira e mihi atu ana ki a koutou i haere ki te neke o koutou waka. Tēnā koutou. Kia mōhio mai koutou, anā te āhuatanga o ētahi o ngā pātiki i raro iho nei, ā, mō te taha ki ngā, te whakatau i ngā waka. Me haere, he wāhi anō, kua whakawātehia mā tātou. Ka haere atu mā te rori nei i te taha o te kura, ko Rāroa Road tēnā. Ka haere tōtika atu, ka kite koe te, te driveway o Uncle Hohepa McLean, kai reira he pīki rākau, he pīki rākau kai reira. Kai reira anō, He wāhi kia whakatau i ō tātou waka. An alternative car pushed down Raroa Road near a big tree some 600 metres down the road on the left hand side is an alternative car park. E te iwi, e te iwi, if you cannot um, fit your car, please go down Raroa Road. Karekau, uh, kei te pai kē te pātiki reira. Kua māro te whenua. So it's, it's very secure for your vehicle and there's not too much mud. So please Feel free to park your vehicles down there. He mihi hoki tēnei ki a koutou. He mauri tō te whenua, he mauri tō te tangata. Engari, he aha rānei te nako o te kupu ora? What does ora mean to you and your whānau? The choices we make today impact our uri whakaheke. It's time to reclaim your ora so we can do more than survive. It's time to thrive. Mauri tū, mauri ora. Oi ora motuhake. E tū. E tū. Tūtū mai te iwi Māori e, kia hiwa, kia mataara, whakarara e. Mai rā nō ka werohia te kāwanatana i Ngāi Māori. We have stood strong against forces set out to challenge us, dictate to us on how to tiaki our tinana, wairua, hinengaro and whānau. My tīpuna navigated the South Pacific in search for a better life for our people. We have looked to our pūrākau to guide us and listen to the taiao to sustain us. The answer to hauora lies in our indigenous knowledge, our mātauranga, in our connection to the whenua and moana, and to each other. It's time to direct our waka towards our collective health so that our tipuna decisions live on in us. The uri whakaheke. It's time to claim our kōrero and do more than survive. It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. Ā, koura me kī, ko te mea kai runa ko te One Foundation. Nē, koira tētahi o ngā, ā, whare i tino tautoko mai o tō tātou hui ahurei. Ā, whai, whai muri iho ko te Whare Wānanga o Awanuiārangi, ko Tūhoe Hauora, ko Te Puna Ora o Mātaatua, ko Te Puna Tahua o Lotteries Grants Board, ko Te Matatini Kapa Haka Aotearoa, ko Sports Bay of Plenty, ko Bay Trust. ko NZ Charitable Trust, ko ASB Bank, ko Te Manawa o Tūhoe Trust, ko Manawa Honey, ko Goldsmiths Chartered Accountants, Genesis, Fonterra, XL Builders Limited, Tūhoe Te Urutau Matua, Te Tawa Kaiti Lands Trust, One New Zealand. Homai koa he pīki pakipaki mō ngā kaitautoko ā-pūtea nei. Homai te pakipaki e te iwi. Ā, ko te āhua nei, kai te Tata, enari ka timataria nā pānui mo te kapa haka e whai ake nei. Ko wai mā koutou kua tae mai ki te mātaki a Ōhinemataroa ki Ruatāhuna? Ōku ahikāroa. Ā, ko te whakaeke tāwhana mai. Ko te waiata a Rina, E Wena. Ko te poi, ko ngā tūmanako, ko te haka, ko Poua iho, ko te whakawātea, te takapou nui. Koinā nā rārani waiata haka o te kapa haka e whai ake nei, ko wai anō, ko, ko Ruatāhuna ki Ōhinemataroa, ko Ōhinemataroa ki Ruatāhuna te haere ake nei. Koutou mā e tūtū mai ana i wā koutou hāmara, kei te pai tēnei wā, engari, Kia manawanui atu, kia manawanui mai. Tū ana te rōpū ki te atamira, me heke nā Hāmara, ā, i te wā e tū ana te rōpū. Koutou e tū ana, koutou e noho ana, kai te pai. Mehemea he tūru tāu, tēnā, taki noho i tō tūru, kai te pai tō hāmara, ēnari ko koutou e tū ana, āe, me whakaheke tō āmara koa. Nō reira, karanehia mai nā kaitātaki ko te āhua nei, o, taihoa ake. Āe, kei a koe Moerani. Karawhiuhia atu nā kaitātaki. Koutou, mehemea i te wā ka karanehia tō ingoa, tēnā, taki haramai ki mua kia kite ai te iwi i a koutou. Ko te kaitātaki tāne, ko tana whea whauwhau. Ko te kaitātaki wahine, ko Ohāua Ranihau. Ko te kaiwhaikōrero, ko Te Ranimōnoa Ranihau. Ko te kaiwero, ko Te Hahawa Mōrehu. Ko te kaikarana, ko Kirikatoia Ranihau. Nō reira, homai te pakipaki ki ngā kaitātaki, ngā kaiwero, ngā kaiwhaikōrero a te kaikarana o te rōpū o Ōhinemataroa ki Ruatāhuna. Ā, nō reira, homai anō te pīki pakipaki o Hinemataroa ki Ruatāhuna! Anei rā a Tūhoe i Tatuawhenua, ko Hinemataroa rā tēnei, ngā uri o Ngāti Rūrehe. E tangi kau ake nei ki ō tātou mate, e hina atu nei, e hina mai nā i runga i ō tātou marae maha. Nā te rā tonu nei i ngaro atu ai tētahi o te whānau, hai te taunga o te mate, tēnā koe, hokihoki atu rā, hai te mariri pāriri tītaka o te rangi. E taua ara i te pā, tītaka ki te ao mārama. Nā tau te huna mātai pō ki a rātou, e tātou te huna mātai awatea, ā, kia ora tātou. Kia ora rā tātou kua hoki mai anō e ki tō tātou ahurei, i te aha? E ki te pupuri rā ki nā tāna tūāukiuki, whāioio ā rātou mā. Kauaka rā tātou e pupuri ki nā whakamau tuku iho a ō tātou koroua, Engari rā, me whakamau rā tātou ki nā tāna, te māramatana o tūāukiuki whāioio, te orana rā tērā o tātou whānau, e hoki ai te kōrero a tō mātou koroua a Te Rūrehe, I te kaha te whānau, ka kaha te hapū, i te kaha te hapū, ka kaha te iwi. Anei, anei, titiro mai! Whakarongo mai i tōku ora, i tōku Tūhoetanga! Tēnā koutou, tēnā koutou, i huri noa i tō tātou papa whenua mākū. Tēnā rā tātou katoa. Heoi! Hakura mahara, he maimai aroha. Hakura tangata, he aroha mauroa. Kāwana, anei rā tō whānau e tangi tonu nei ki a koe. Kua tae atu rā koe ki a Uncle Boy, ki a Rex, Ki a Nēnā ua kokoro! Okioki mai rā i te mārietanga, ko te urunga tē taka, te moenga tē whakaorangia. Tēnei au, ka poroporoaki ki a koe te tuahine, Tāna anō, i te tirohanga kanohi, kaikinikini ana te mamae i ahau. Kia hoki ake rā ki te pātai, āe rānei kua tutuki ngā whakakitenga o te hui ahurei? Me pēnei pea te kōrero, anei rā tātou e te iwi, e oreore nei i roto i ngā mahi i waiho mai e rātou mā. Ahakoa ngā whakapātaritari o te, o te wā, e tū maire nui tonu ana tā tātou ahurei. Tēnā koutou! Kāti rā e te iwi. Hareria. A Ōhine Mataroa. E te tira Kahurangi. Nā koutou rā te kaupapa, te tatau, huri o te iwi, te ahurei, a Ngāi Tūhoe. Hoki wairua mai ki ō uri e mātaki nei i ngā mahi taku manawa i ora ai Ngāi Tūhoe tāukiuki. Tū mai e nui, tū mai e roa, tū mai e roa, te ū, o Tūhoenui tonu. Tūhoenui tonu. Tūhoenui tonu. Tūhoe moumou kai, moumou taonga, moumou tangata ki te pō. He mauri tō te whenua, he mauri tō te tangata. Engari, he aha rānei te nako o te kupu ora? What does ora mean to you and your whānau? The choices we make today impact our uri whakaheke. It's time to reclaim your ora so we can do more than survive. It's time to thrive. Mauri tū, mauri ora. Oi ora motuhake. E tū. E tū. te rūnanga atu o te tangata hoki na kore ki muri, Tihei! Mauri ora! Tūhoe! Tātou ka hokia nei ō tātou mauna kia purea ai e nā hau, ka pai ki a tātou. Kua hoki mai tātou ki te kāinga o Tamakaimoana nui tonu, kia mauna pōhatu i whakataukitia te kōrero, he pōhatu te mauna, he whakahirahira te tangata o raro. Kia tauranga awa te wai ā-uru i tinana. E, ka mihi ki a koutou ngā kaikapekape o nā hika o te kākū, koutou e pupuri nei te ahikāroa, kua mumura nō Tūhoe i te ao e haere ana. Tūhoe! He aha tātou a nā 50 tau e haere mai ana? Kaua e waiho ō koutou kūrakuraku ā-iwi, ā-tōrangapū, ā-wai ake, ā-wai ake hei whakatika mā mātou. E kāo! Kei te titiro au ki a koutou pākeke mā. Kia mahara mai koutou ki a mātou te reanga taiohi e ara ake ana. E titiro atu ana ki a koutou kia homai te mātauranga. Pēnei te ruānuku a Pou. Kua roa nei ia e ārahi ana i a tātou o Tūhoe, e whakakanohi nei i a tātou ki ngā hui nui o te motu. E Koropau Temara, nei rā te rere o nā whakamiha ki a koe, e piki te ora, piki te kaha. Hei whakakōpani ake i ōku kōrero, āe ko tā Whina Tūhoe, ehara te pō. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Heoi. Koi huri huri ai. Taku moe mautini. Ko taku tau tonu kai. Taku manawa i ora. Whakarorangi ai. Te rere mai a te manu. E ka rere mai koe nā. Te apakura i ora. Koia nā Wairimu. Hunaia tō kōrero. Kai rangona nuitia. E te Iharaira i ora. He rere rā. Nā wai o Mautini. Māku hei nui ho. Hei manawa rai o rai. Hai te mōrehurehutanga o te iwi o Iharaira, Koropīwai! Ko koe te take i matamata ai te tipu o tēnei pā harakeke au. Kua kawe mai mātou i ō wheako, i ō mahara, i ō whakaakoranga hei taku atua pāpā mōu tēnei waiata. Whakararu o te ao. ki a koutou e noho nei. Otirā, tēnei whara, e Pūrua Piha! Phoenix Winiata Hill, Hakaraia Wilson, Akuhata Rewi, Wānata Karaitiana, Rikirangi Puru, Rāpata Te Moana, Te Amōne Kawa, Mau Davis, Sonny Pō Titirahi, Rakau Atu Marae, Ko wai atu, ko wai atu, Tūhoe. Moumou tangata ki te pō e. E taku hui ahurei, e tahuri mai, e rere mai a Tarina, o Taruka mamae, e Taniwha, e Taniwha, e Tata kai minamina ana i a Tata, tamariki whakapuna, e ari, nā Tata Taniwha. Mātātua ki Rotorua e whakanui ana i ō, i ō mātou kuini, tō mātou kuini, a Māma Chrissy Pāpuni. Māma Chrissy, ko koe te whakapāpunitanga o tēnei tū, anei tō waiata. Māma Chrissy Pāpuni, haere atu rā. Ko te wepuwepu i te taringa, kāore he painga i a. Māma Chrissy Pāpuni, tohunga, he tohunga nō te aroha. Tirohe, tohu, tohu, tohe, tohe, Aroha, aroha, te kuini o Mataatua. Mama Chrissy. Te kuini, Te kuini, te kuini, te kuini. te kuini o Mataatua. Hoki ana ahau! Hoki ana ahau ki tōku māhanga ki a Mātaatua, ki Rotorua, ki te whakapāpū i te ngutu i te mātara ki te waka matahuna, i te waka ira tangata. Nāwai, nāwai ka heke te tātai whakapapa, ka ora tonu a Mātaatua ki Rotorua e! Hei! Hei! Hei hā! Hei! Hei! Hei hā! Anei ngā kupu o te kuia. Let's go crew! Cheers! Homai te pakipaki te kawa haka o Mātaatua! Oh, ahakoa, ahakoa i whakawātea i te atamira, engari, te whakawātea he pōhiri pea ki a Moerani ki te whai i a rātou. Ka rawe hoki nā kaupapa o Mātaatua. Tēnā tātou Nai Tūhoe, ko te wā tina tēnei! Haere ki te kimi kai, engari kawe haere tawhiti. Kua tae mai tētahi o nā kapa, nā tamariki, nā pakeke, ki te whakanahau i a tātou. Engari tuatahi rā. Ko tōku mana motuhake. For decades, we have been dictated to by a health system that undermines the power of rongoa and whānau. It's time to activate our mana motuhake to decide what's best for us and our future generations. Ko tōku mana motuhake, ko tō tātou mana motuhake. What will you decide? It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tu. E tu. 598, Blue Mazda 3 HCJ569, Blue VRX LTF 470, a black Nissan LHW 137, a black Colorado truck MKA 660, grey Captiva HWM 974, grey car NMR 566, grey Nissan QJM 423, and a black vehicle HKC 329. Ngāi Tūhoe. Ki te rono mai koe i tō waka haere ki te tiki, ka hari mai ki Rāroa te huarahi nei, ka kimi wāhi ki konei. Ki te kore, ka tōia tō waka, nē? Now, ko te tūmanako i rono koutou i tērā, this is the last call. Our komiti whakahaere, our kaihāpai, this is the last call. They are trying their best to hold off on the towing situation. Nō reira, ko te tūmanako i rono i taku reo Pākehā, e mārama ai koutou he aha te aha. Ka pai, ka pai. Ko, he, he kapa haka whakanahau te haere ake nei e te whānau. Engari, i mua i te piki mai o, te, o tēnei rōpū, o te whānau nei ki te whakanahau i a tātou, he taona wāku kei waku rina, me haramai he tokorua tamariki ki te whakawātea i waku rina. Ko wai kei te hiahia? Ko kōrua, me haramai kōrua ki ahau? Haramai. Ko wai tō hoa? Haramai. Haramai. O te tau hoki o Kākahu Ruātoki, tika, haramai. Kōrero mai ki te, ki tō iwi o Ngāi Tūhoe, ko wai koe? Kataraina. Kakar, oh, Kataraina. Ai, kia ora, Kataraina. I tū koe mō tēhea kapa? Tūtū mai te iwi Māori e, kia hiwa, kia mataara, whakarara e. Mai rā nō ka werohia te kāwanatana i Ngāi Māori. We have stood strong against forces set out to challenge us, dictate to us on how to tiaki our tinana, wairua, hinengaro and whānau. My tīpuna navigated the South Pacific in search for a better life for our people. We have looked to our pūrākau to guide us and listen to the taiao to sustain us. The answer to hauora lies in our indigenous knowledge, our mātauranga, in our connection to the whenua and moana, and to each other. It's time to direct our waka towards our collective health so that our tipuna decisions live on in us. The uri whakaheke. It's time to claim our kōrero and do more than survive. It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. Tēnā tātou, whakarongo mai, whakarongo mai ki tēnei rōpū, nā Pōtiki Auta, whakanahau, kia ora tātou. Ka pōtiki o uta! Whakataukītia tāku! Ko Pāpā te pātai ahi, ka puta ia tai au! Ka pōtiki o uta! Whānau, haere tiki prize me, me Whaea Mel. At the sound team, can we please cue some music? Homai he, he waiata please. Tēnā koutou. Te haere ake nei ko te tira hou! Homai te pakipaki! Ko nā waiata o tēnei rōpū, karanahia tō tātou iwi te waiata tira. Ko te whakaeke nā Kuri a Tāneatua. Ko te waiata-ā-rina ora, manawa i ora, poi, poi pīnao, haka, te pūru, whakawātea, e kai, e kai. Ko te kaitātaki o te rōpū kapa haka o Te Tira Hou ko Te Okiwa McLean. Kei te haramai. Ko te kaitātaki wahine ko Marge Te Akiwai. Ko te kaiwero ko Robert Woodard. Ko te kaikarana ko Tiare Rakuraku. Ko te kaiwhaikōrero ko Rāpaera Tāwhai. Ngāi Tūhoe pakipaki mai ki ngā kaitātaki i te kapa haka o te tira hou. E te ātea o te hui ahurei a Tūhoe, Ko nā kapa haka o te ahiahi nei kua tae te wā, kua haramai te kapa haka o te tira hou, homai te pakipaki! tō whare. Tēnei te kura i whanake tēnei te kuhu atu. Ki tō tātou hui ahurei, te huihuinga e karapinepine i a tātou, Ngāi Tūhoe whānui, ahakoa Ngāi Tūhoe tata, Ngāi Tūhoe tata, Ngāi Tawhiti. Anei te kura tawhiti kua tae mai. Inanahi nei i heke mai te ua, me te mea nei e rite nei ki aku roimata, mō ngā mate putuputu kua riro ki tua, ki Paerau. Tēnei te kawe mai nei ngā mate o te whānau rakuraku tonu. Ko te kūneke tēnā. Ko Mini tēnā. Mauria mai rā ngā mate kei tēnā kapa, kei tēnā karapu, kei tēnā hapū, kia mihia, kia tangihia, kia poroporoakitia e tātou i tēnei rā. Ngā mate, ka ngangaro atu rā. Hoki mai rā ki a tātou te kanohi ora kua pae nei. Tuatahi ake, koutou kaiwhakawā mā. Kei a koutou te mahi ngāwari. He aha i ngāwari ai? Ko tā koutou noa, he tuhi i te 100 ki a Te Tirahau, ka whakataka i ngā pene, ka mātakitaki i te whakangahau te haere ake nei. Tātou Tūhoe whānui, tēnā tātou. Te Waimana Kākū, nā koutou tā, tā tātou kaupapa. A i hāpai ake. Ehara i te mahi ngāwari. He mahi uaua e kitea ana i ngā paruparu ki runga i te papa. Ahakoa te paruparu, ahakoa te wai, ahakoa te ua, he horoi rā i ngā hara o te iwi. He tū mokemoke tēnei tū a Te Tirahau i te rā nei. I te korenga o ō tātou uri, ō tātou hoa o Tūhoe ki Pōneke. Aoki ake ngā mahara ki a rātou mā, te hunga ngā rātou te kaupapa nei i whakatū, tau te kaupapa nei i whakatū, nā rātou te kaupapa nei i whakaara. I waenga tonu i ngā taukumekume, i ngā tākaro, i ngā netipōro, i waenga i a mātou, me ngā uri o Tūhoe ki Pōneke. Ahakoa tēnā, e kitea ana ngā uri o taua kapa, o taua karapu, tētahi kei te pae whakawā e kitea ana i muri rā, ētahi kei ngā kapa e kitea ana i konei. Nō reira, Tūhoe ki Pōneke ahakoa tā koutou korenga i tēnei atamira, anei tō kapa e whakakanohi nei i a koutou. Heoi, ki taku kaupapa matua. Ko taku kaupapa matua, otirā te kaupapa nui a Te Tirahou, ko te hiahia hei te 2 tau e tū mai nei, mā mātou te kaupapa e hāpai, mā mātou te kaupapa e whakatū ki roto o Tāmaki Makaurau. Kei amuamu mai e te iwi. Arā tō tātou whare a Te Tatau Pounamu e tū mokemoke ana ki roto o Tāmaki Makaurau, e tatari ana ki a koutou, kia tae mai, kia rongo ai te mahana o tō mātou whare, o tō tātou whare, o Te Tatau Pounamu. E kitea ai taua tatau pounamu i waenga i a tātou katoa. Kei wareware hoki, hei reira hoki, te nōhanga o tō tātou tipuna kuia a Wairaka. Kei te maunga rā kei Ōwairaka. I reira ka takahia te whenua kia pupū mai ai ko te puna o Wairaka. Nō reira, ehara i te mea ka haere waewae tapu atu tātou ki roto o Tāmaki Makaurau. Ko tā koutou, he haramai, he whakatā. Mā mātou koutou e tiaki, e manaaki, e hāpai ake, e hoki mai ai ki tōna ōrokohanga. Nō reira, kei taku iwi, whakaarohia, whakaarotia tēnā o ngā kaupapa. Hei te 2 tau, ka kite i a koutou ki Tāmaki me he amuamu tukuna ki a Lucy. Nō reira, kei taku iwi. Pakipaki tonu mai mō te kapa haka. Whakaeke ki tō tātou papatūwaewae, tō tātou ātamira i tēnei rā e te whānau. Mēnā kua ngaro i a koe tētahi kāri pēke, kāre he īnoa o runa, tēnā haramai ki te tiki, kāre e mōhio mēnā he hereni o roto, kāre e kore he uri tātou nō Tūhoe, pīki hereni kei tō tātou kāri. Me taraihia e tāua. Āe, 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 me āhua beep, e kao. Ka wai haramai mēnā kei te rūkahu koutou e te whānau. Ka wai rūkahu mai nāu te kāri. Ko te kapa e whai ake nei ko te kapa He haka o mauri tō Ōrua te whenua, Kōrau. he mauri tō te tangata. Engari, he aha rānei te nako o te kupu ora? What does ora mean to you and your whānau? The choices we make today impact our uri whakaheke. It's time to reclaim your ora so we can do more than survive. It's time to thrive. Mauri tū, mauri ora. Oi ora motuhake. E tū. E tū. Kākū, e pupuri tonu ana i te mauri o tō tātou hui ahurei. Nei ka mihi. Te taunuku, te taunuke kororangi, ngā kaihāpai o te kaupapa, tēnā koutou. Ka mutu, Tūhoe tata, Tūhoe tawhiti, huihuia mai tātou. Ā, ko te whakataukī o te kapa nei, ko Ngāti Koura, he kirikawa ki te riri, he kirikawa ki te rākau, tauareare ki te pakanga. Ko te waiata tira, e te Atua, ko te whakaeke, te hē ki Kaimatahī, Ko te hoko kura, Tūhoe haere mai, ko te mōteatea, ko Moe hurihuri, ko te poi, te kaunoti a te ngahuru, a ko te waiata-ā-ringa, he tohu kua tuhia ki te rangi, ko te haka, taku haka whakatumatuma, a ko te whakawātea, pātuki tahi. Kei te pēhea ngā kaiwhakawā? Kua tata mai koutou. I a tātou e tatari ana ki ngā kaiwhakawā, nei anō te rārani o ngā kapa haka tū ai ki tō tātou hui ahurei a Tūhoe, ko Te Tairāwhiti, ko Mahora Te Waimana, ko Hinetai, ko Ruatāhuna, ko Ngāti Hakapati Heuheu, ko Te Waimana Kākū, o Hinemataroa ki Ruatāhuna Mātaatua, Ko te tira hou e whai ake, ko nā kapa haka o Ruakōrau, nā Pōtiki o Utana Matahi, Te Karu, Tāwera, Taiarahia, Kawerau ka oti atu ki a Te Hono a Te Keore. Ka pai, ka haere ake ki ngā pitopito kōrero, ā, Ko te, ko ngā kaiako o te kapa nei, ko Ranapia Keepa Rātahi, ko Tony Kohunui, ko Hera Kohunui. Tēnā koa haramai ngā kaitātaki. Ā, ko te kaitātaki tāne ko Te Ohomauri Hēnare, ko te kaitātaki wahine ko Waimahana Hēnare, ā, ko te kaiwero ko Tamahore Hōhipa, ā, ko te kaikaranga ko Tony Kohunui. Ko te kaikōrero ko Ranapia Keepa Rātahi. Alo, ko wai kai konei ki te mātakitaki i a ōrua kōrau? Homai anō te pīki pakipaki mō ōrua kōrau! Tāmati Wāka, e kōrero ana mō te keke. Ētahi whakawā i Te Matatini e whakawā ana he aha kei roto i te keke, ehara i te reka o te keke. Tāmati, anei te reka nē? Nā reira ka mutu i konei, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa, heoi! Mahurihuri ai. Taku moe i Mautini i to taku tau tonu kai, taku manawa i ora whakaarorangi ai. atu aku mihi ki a koutou, te taunuke kororani, nā kai hāpai te kaupapa, tatū atu ki a koutou te waimana kāku. Ki te kore ko koutou, kua kore tēnei kaupapa, nō reira, anei tō koutou waiata. Korua kōrau, marite! Āe! Ka rakuraku mā, tukua! Love you, Tawera. Homai anō te pīki pakipaki mō Ruakōrau! Ō Ruakōrau, kei te mihi, kei te mihi! Oh, kua Kei pēhea tātou nai Tūhoe? Āe, he, he rōpū e wha, he whai ake nei, e haere ake nei. Ka tika, me whakatikatika i tō tātou ātamira. Ū, kua haruru katoa te ātea. Te āhua nei, kei konei a Ngā Pōtiki o Uta. Kei konei a Ngā Pōtiki o Uta. Kei konei koutou. Āe, kei te kite i a koutou. Whākiwhaki mai. Oh, kōrero. Te tūmanako, kua whakapau hereni koutou i ngā toa, ā, kei te, kei te hoko tonu atu ētahi kai i korā. Haere ki te whakapau hereni i tērā taha, tautoko i ngā toa, ā, te nuinga nō konei, nō te kāinga, otirā ki, ki ngā mea o waho, ā, hei whāngai i a koutou katoa. Ā, te tūmanako kei te mahana hoki koutou, me noho i roto i te mahana. I Āe, titiro ki runa e te whānau, titiro ki a Ranginui, whakariterite i a koutou anō pea ka, ka nahoro mai nā roimata ki runa i a tātou i tēnei rā. Nē reira, whakariterite i a tātou, kei haramai anō te ua, e kore tātou e neke, he kapa haka te rā, te mahi o te rā, Ā, kua tata tae tātou ki te toru karaka, he whakamōhio atu tēnei ki a ta, ki a koutou, ā, ngā kapa, ā, Ruatāhuna, ko Ruatāhuna tētahi, ā, ko ngā Pōtiki o Uta tētahi, me Nāti Haka, ko koutou kei te mahi i ngā mahi whakapai, toru karaka ki te rima karaka, whakamaumahara ki a koutou, ka haere koe ki te tiki i ngā, ā, ipu me ngā. Ngā taputapu kei tērā taha o te kura, haere ki te tiki, ka whakapai i ngā wharepaku me ngā rāpihi. Ko Ngāti Haka Patuheuheu, ko Ruatāhuna, me Nā Pōtiki o Uta. Āe, tēnā koutou. Haere atu ki te kura o Te Waimana, tikina he taputapu hei mahi wā tātou mahi whakapaipai o tēnei ahiahi. Anō hoki, me whakanuia ngā kaitaunaki i hāpai i te kaupapa nei, ki a One Foundation, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, a Tūhoe Hauora, a Te Puna Ora o Mātaatua, Te Puna Tahua Lotteries, nē, Grants Board, a Te Matatini Kapa Haka Aotearoa, a Sports Bay of Plenty, ko Bay Trust, Ko New Zealand Charitable Trust, oh, anuanu taku reo Pākehā, ASB Bank, Te Manawa o Tūhoe Trust, Manawa Honey, Goldsmith Chartered Accountants, Genesis, Fonterra, Excel Builders Limited, Tūhoe Te Urutau. Kia hiwa, kia mataara, whakarara e. Mai rā nō ka werohia te kāwanatana i Ngāi Māori. We have stood strong against forces set out to challenge us, dictate to us on how to tiaki our tinana, wairua, hinengaro and whānau. My tīpuna navigated the South Pacific in search for a better life for our people. We have looked to our pūrākau to guide us and listened to the taiao to sustain us. The answer to hauora lies in our indigenous knowledge, our mātauranga, in our connection to the whenua and moana, and to each other. It's time to direct our waka towards our collective health so that our tipuna decisions live on in us. The uri whakaheke. It's time to claim our kōrero and do more than survive. It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. Rina, E tia te aroha, ko te poi whakarono ki te manu, ko te haka te tū a Tūhoe, ko te whakawātea ko Pōtiki, anei nā kaitātaki o tēnei rōpū, ko te kaitātaki tāne, haramai, Roger, Roger Pītau, ko te kaitātaki wahine, ko Tōmairangi Māriu, Ko te kaiwhaikōrero, ko Hōhepa Tamiana. Ko te kaiwero, ko Tānekaha Māriu Rani. Ko te kaikarana, ko Nā Maioha Māriu Smallman. Homai rā te pakipaki, nā kaitātaki. Nāi Tūhoe, Pakipaki mai mo nā pōtiki o uta! tini o te wā, haere, haere, haere atu rā. Hoki mai ki a tātou e pae nei, Ngāi Tūhoe, tēnā rā tātou katoa. Tātou e whakatinana nei i ngā moemoeā o ā tātou tīpuna. Tātou e hiki i te hui ahurei o Tūhoe. Nō reira. ake nei? Kua hipa noa atu i te hauruatana o nā rōpū kua tū ki te atamira i tēnei rā. Ko wai mā nā rōpū, ko Te Tai Rāwhiti, ko Mahora Te Waimana, ko Ko Hine. tōku mana motuhake. For decades, we have been dictated to by a health system that undermines the power of rongoa and whānau. It's time to activate our mana motuhake to decide what's best for us and our future generations. Ko tōku mana motuhake, ko tō tātou mana motuhake. What will you decide? It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. Ko tōku mana motuhake. Ko ia nei te otinga o nā mea katoa ki roto i tēnei ao, kia whai korōria ki runga i tōna īnoa tapu. Hau mai ana te kuia o te pō, e kimihia e Ranahaua. E tirotiro kau ana, tirotiro kau ana, e rarapaina mahara kei hea koutou kanaro nei. Aua, e rakarira kai tua kai paera, kai te huina te kahurani, ati atu koutou e. Kaua rā ia te pā, tātou ka whai nei te tai awatea. Waiho ma te tōmairani hei whakamākūkū, tītokana te ao mārama. Tātou e tatari nei te tai ahiahi, tēnā tātou. Tūhoe e pae nei! Kua roa tātou e noho taupatupatu ana ki a tātou. Kua roa hoki tātou e noho māwehe ana i te mata o te whenua. Arā te pae ki tawhiti ko te kotahitanga. Uia mai te pātai, me pēhea rā? Mā te karu e kī atu, me pono ki te whenua, me kouna ki te ao, me matemateāone! E whakanungunua nei tātou e nā kūrakuraku, e nā tūmatakuru, e nā tarānāna, e kīia ana ko nā tairoa kupe! Ahakoa te aha, whakapono ana a Te Karu, ko te matemateāone te huarahi ki te kotahitanga. He aha tēnei te matemateāone? Ko tātou a nanahi nei, ko tātou a nāianei, ko tātou te haere ake nei, ei, ko te hui ahurei te matemateāone. Ko te whanaungatanga ka kitea i runga i te whīra whutupaoro, te papaneti paoro, te papatūtū waewae a Hinerēhia a Tānerore. Kai te aroha o nā ringa toi ki wā tātou na taonga. Kai a whakatekaiwaenga o te tuakana me te taina. Kai ia waha tautoko i wā tātou na tamariki. Kai te ora taku whakapono e kīia nei, me whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. He aha rā hei otinga mōku? Nā taku kuia tīkina i whakataukītia, Tūhoe! Puritia tō mana Māori, te aroha nui ki a mau, te whakapono me whakatau te Atua i mua i ō hīkoina. Engari kia tūpato nā te mea, konei Tūhoe tēnei. Nō reira, huri noa i tō tātou ahurei māku, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai anō tātou katoa e te iwi, ka huri. Taku manawa E te Karauna i te nuku o te whenua. Ki nā pae! Ko tā te karu, kia mau i nā kupu whakaari. Tahuri mai rā e hine, tahuri mai rā e tama, ina tutū rā e matua tana rā. Waia rawatia e te Karauna i te rutua te motu e, e. mai tawhiti, Tūhoe mai tata, kia mau ki te matemateāone! Hei kona Tūhoe e hoki rā, ki ngā tōpito o Aotearoa. Kua kīia koutou kete i te Tūhoetanga, kua mākona i a whakawhanau nā. Kua nata te wairua i a Haka. Ko te kanohi ki te ao, ko te ngākau i harakoa. Tūhoe puritia! Kotahi tonu tā te karu. Tūhoe! Whakakotahi a koe. Kia tika ai te kupu rā. Te mate mate one. Tūhoe! Te mate mate one. Tūhoe! Te mate mate one. Te karu, te kapa haka o Ruātoki kua mutu ake nei. Ngāi Tūhoe, he wā whakatā tēnei, 15 miniti, nā reira he nui te wā ki te haere, whare paku, paku timo kai, ērā āhuatana katoa. 15 miniti. Ko tōku mana motuhake. For decades, we have been dictated to by a health system that undermines the power of rongoa and whānau. It's time to activate our mana motuhake to decide what's best for us and our future generations. Ko tōku mana motuhake, ko tō tātou mana motuhake. What will you decide? It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū! E tū! marea whakarite i a koutou ka tīmata ki te noho, ā, kāre ā tātou mea o muri e kite i a koutou e tū ana. Kua āhua whakapotohia te wā ki te whakatā, ā, i te mea kei te tōmuri mātou, tātou i tēnei rā. Titiro mai, kua hoki mai aku kama pūtu, te hiapai hoki a Moerani te mau heels, cha. Ā, Kaipiri, Arahia, mena kei konei kōrua, tēnā koa haramai ki te backstage mō te kapa haka o Tai Arahia. Ā, he pānui tēnei ki a koutou Abe mā, Battle of the Bands. Haere ki a Aunty Wena ki te sound crew tent, kei konā, kei te taha o nā tiati. Haere rā ki kō. Ā, koutou e tū ana i mua i, i, te, i ēnei o ngā tēneti, i tērā taha, please, e noho ki raro. Ā rānei neke. Kāre ngā VIP te kite. Kia tere mai. Ko te kapa haka e whai ake nei ko te kapa haka o Tāwera, kei konei koutou! Ko nā kaiako o tēnei rōpū ko Edward Te Moana, ko Hāromi Williams, ko Te Mironui Te Moana, ko Raniaho Te Moana, ko Raniaho Heurea, ko Nika Heurea anō hoki. Ā, ko nā kairakuraku ko Te Rimu Nuku me Tāwhaki August. Kei te riri mai nā kaiwhakawā. Ko nā kaitātaki o tēnei rōpū me haramai ki te atamira, ko te kaitātaki tāne, ko Nika Heaurea, ko te kaitātaki wahine, ko Puna Nuku, ko te kaiwero, ko Nīkora Tihi, ko te kaikarana, ko Te Rangiātaahua Waaka, ko te kaikōrero, ko Lance Nuku. Ko te waiata tira, ka urua te rangi e tū nei. Ko te whakaeke, ko te pīkaokao o te maitaranui. Ko te mōteatea e mōhio nei ko moe hurihuri ai. Ko te waiata-ā-rina, kei wareware koe ki ahau. Ko te poi, ko te whare tapere o Iharaira, ko te haka, ko te hui ahurei a Tūhoe. Ko te whakawātea hei konei rā, e te iwi! Nohonoho mai. Ā, kia tere koutou i tērā taha e noho ki raro kāre tērā tēneti i te kite. Kia tere! Kia tere, kai te tatari te rōpū ki te piki mai. Okay. Ngāi Tūhoe, homai te pakipaki mo te kapa haka, Tāwera! kanohi. Inā marama, inā rā kua taha ake nei, moe mai, moe mai rā. Ka huri tonu atu ki a koe e koro. Kātahi anō te ahurei i tuku whakaaro ake mōu. I mōteateatia nei tō waiata. Anei, kua tae mai nā uri whakaeke ki te tangi, ki te tuku i te aroha waiata mōu. Te Hepetipa, hoki wairua mai, whakarono mai rā. Te Waimana kākū, Waimana tanata, karanga mai, mihi mai rā. Āe rā, kua tae mai te whetū o te ata, te whetū mārama, ki runga anō o te kaiwhēkau, ki runga hoki i te manawa rā i ora. E ika mā, kua pau te wā ki a au, kei kōhurutia au e ngā kaiwhakawā. Huri noa, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā koutou katoa. Heoi! ki te kapa haka o Tāwera. E toru noa iho nā kapa o te ahiahi nei, kaua e haere tawhiti atu. Ka tika me mihi ki nā kapa haka kua tū i tēnei rani. Ko Te Tai Rāwhiti, ko Mahora Te Waimana, ko Hinetai, Ruatāhuna, Ngāti Hakapati Heuheu, Te Wai. He mauri tō te whenua, he mauri tō te tangata. Engari, he aha rānei te nako o te kupu ora? What does ora mean to you and your whānau? The choices we make today impact our uri whakaheke. It's time to reclaim your ora so we can do more than survive. It's time to thrive. Mauri tū, mauri ora. Oi ora motuhake. E tū. E tū. Tūtū mai te iwi Māori e, kia hiwa e, kia hiwa, kia mataara, whakarara e, e. Mai rā nō ka werohia te kāwanatana i Ngāi Māori. We have against forces set out to challenge us, forces set out to challenge us, dictate to us on how to tiaki, dictate to us on how to tiaki our tinana, wairua, hinengaro and whānau. My tīpuna navigated the South Pacific in search for a better life for our people. We have looked to our pūrākau to guide us and listen to the taiao to sustain us. The answer to hauora lies in our indigenous knowledge, our mātauranga, in our connection to the whenua and moana, and to each other. It's time to direct our waka towards our collective health so that our tipuna decisions live on in us. The uri, the uri whakaheke. It's time to claim our kōrero and do more than survive. It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. Moemiti, ko. Rua, a ko te whaikōrero ko Tuku Toromiro Tīmoti. Homai te pakipaki ki ngā kaitataki o Taiarahia. Kotahi anō, kei te pai kaiwhakawā mā? Anō te pakipaki mō Taiarahia! te whenua o Horakurarani i tō tātou hui ahurei. E hono atu nei tātou ki te māra o te matemate-ā-one. Tūhae! Tuia te tupu a te iwi! Ko te kaupapa o Taiarahia, he aha te raupatu mahi? Ka tatū te iwi ki te patu wairua, ka muru whakaaro. Ka puta mai ngā kupu hāhangi, ngā kupu kana, ngā kupu tāwai. Ka taiarahia kia tau te rau o te patu, e mātaki ana ngā mokopuna i te puku o te rai. E rono ana tātou i te tōtara wāhi rua te noho whānau. Kia tūpata, kei noho koinei te tauira mataara tauā Warawata! Tūhae! Ko te kaupapa nui o tēnei kauhau, he whakatakoto i te mānuka ki mua i a tātou anō. Kei te noho tōtara wāhi rua tonu te iwi. Ahakoa ka tau ō tātou kerēme raupatu, ko te pōhēhē, ka tau ngā kerēme, ka mutu te taha ki te raupatu. te patu, he patu wairua, he pūru whakaaro, ko te wai e whakaata ana i te wāhi o koe, ko au, ko tātou. Oh, kia tau te rau, ko te patu! E mataki ana ngā mokopuna i te kukuru o te rā. E rongo ana tātou i te kupu hahani, i te kana, i te kupu tāwai. E rongo ana i te matarawa i runga o te noho whānau. Hei noho pai nei te tauira o tō rātou wā maranatha. Kotahi te rau, ko te whatu. He kotahi patu hoe, he taka te pō. Kia tau te rau, ko te whatu. Kia hoki mai anō i roto i te whare. Kia kotahi anō te iwi. Mau mai kai, mau mai taonga, mau mau tangata i te pō e. Ki raro. Taiarahia, taiarahia, e i e, e i e, taiarahia, taiarahia, e i e, e i e. Tukua! E te kapa taiarahia e mihi atu nei e ki ka hoa whakaeke. Kia ora rā, haere mai i runga i te hūmarie, te rangimārie, hei tauira. Mana whakatipuranga e i e, Mana whakatipuranga e i e. Ka taiarahia tou mai rā. Ka waiha te hui ma purea e tatou, Whatuia te miro mo te kotahitanga, Whatiria te remu ki te matemateaone, Ko te kahu tēnei o taku Tūhoetanga. Ka Tūhoe, kia mataara! Kia taimohitaia ki te kupu a te Kawana, Kia wai te waiata ki ana pire, Ture, tūhehe, kia hiwa, Wairiro te kahu o Tūhoe. Tūhoe, Puritia te kahu, patua ki te ture, whiria ki te pono, Tui, tui, tuia ki te aroha. Kia aha? Kia kore e paku ane, e whakairo, kia kākahutia koe ki te mana motuhake, Tūhoe e tū! Hō! Te kapa haka o Taiarahia, Ngāi Tūhoe, kātahi anō kia tū, ko te kapa haka o Taiarahia tēnā. E rua nā kapa e whai ake nei, kaua e haere tawhiti. Koutou mā nā rina toi o nā kapa haka, he karana tēnei ki a koutou, nā rina toi i kawe mai he, he, he taona toi ki te tēneti, tēnā haere ki te tiki. Ko tōku mana motuhake. For decades, we have been dictated to by a health system that undermines the power of rongoa and whānau. It's time to activate our mana motuhake to decide what's best for us and our future generations. Ko tōku mana motuhake, ko tō tātou mana motuhake. What will you decide? It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. Kapa haka e whai ake nei, ko te kapa e whai ake nei, aroha mai. Ā, ko ngā kaihaka o Tūhoe ki Kawerau. Oh, ka pai. Ka pai, kai konei katoa te whānau ki te mātakitaki i a koutou. Ā, paku pānui, ā, kei te whakawetohia te pouaka whakaata i tērā taha. Ā, he rahi rawa te wai kai roto, nō reira kei te whakawetohia kia pai ai te ātamira, nē? Ā, ana, anō hoki. Te ātamira. Ok, ko te kapa e whai ake nei, ko Tūhoe ki Kawerau, ko ngā pouako mō te rōpū, ko Reremoana Pītau rāua ko Herehuia Pītau, ko ngā kaiako mō te rōpū, koinā ngā pouako, ko ngā kaiako ko Tihikura Maunga Pītau, me Pariakatea Patrick, me Hinetiki Karaitiana. Ā, ko te waiata tira, ko Wharehuia, ko te whakaeke, ngā marae tūhono, te Waimana Kāku, ko te whakatū waewae, te puhariri a te hokokura, ko te rau rākau hai kete amonga māu, Ko te mōteatea moe hurihuri, ko te waiata ā-ringa, te marae o Pō, ko te poi, Herehuia he kuruahuna, ko te haka, ko te orokohanga o tēnei haka, ko te whakawātea, ko Te Urewera. Ko ngā kaitātaki mō tēnei o ngā rōpū tēnā kua piki mai, ko te kaitātaki tāne, ko te whenuariri Whiri Te Rangi, Ā, ko te kaitātaki wahine ko Pariakatea Patrick, ā, ko te kaiwero ko Marahana Temo Pītau, ko te kaikaranga ko Maia August, ko te whaikōrero ko King Kīngi Rehe. Kia ora rā koutou. Ātaahua te whero. Kei te pēhea kaiwhakawā mā? Kāre anō? Ok, kei te pai tēnā. Ā, kei te hiahia tētahi ki te piki mai ki te mahi i tētahi paku haka, waiata rānei, haramai, haramai rā, haramai rā. Mā koe haere i te tiki i ngā, um, ngā taonga. Oh, ko kōrua tahi. Oh, haramai Leah me tō tuakana. Haramai kōrua. Kaua e whakamā. Leah, kia ora. Okay, piki mai. Haramai kōrua. Kei te hea waiata kōrua? Ai. Anei, kia mai. Okay. Oh, taihoa. Me, me pai ake kōrua i ahau. Kei te marama, me pai ake kōrua i ahau. Okay. Oh, kua rite rāua. Wheuri te pō, wheuri te pō, tīrama ana, nā whetū pīataata. Ko koutou tēnā, nā ka hika, kua rere ki runa rawa. Kei wareware i a tātou. E te Atua pai, tukua. Pakipaki mai ki ēnei tokorua! Kia ora rā. Ko wai tō ingoa? Kahurani. Kia ora Kahurani. Ko Lia ahau. Tēnā koe Kia ora Lia. kōrua. Homai anō te E pakipaki mihi ki a nui rāua. ana. Anei, ooh. Oh, Kei te pai, ko rāua nā toki katoa ki te solo o Ngāi Tūhoe. Kei te whakaae mai? Āe? He Haere taonga nā kōrua. Te Taurāwhiri. Kia ora rā. He pukapuka, he pōtae hoki. Kei te pēhea kaiwhakawā mā? Che, ok. Ka pai, homai anō te pīki pakipaki mō Tūhoe ki Kawerau! Ākina! tua. Kai te rurutu te matawaira i mata, me nā aroha matemateone. Hoki rawa i rua mai, ki tō hui ahurei a Tūhoe. Nā manaaki tona atu a tātou matua, kia tātou katoa e taku iwi. E te iwi, kia toririki i te take a taku whare, kia kaitā te whakaaro a taku whare, kia whakapona ki taku. Kia kaua e pōhauhau ngā tikanga! Ko Te Arohana Te Ika Āwhiro. Ko Ōhinematoroa te waituku kiri. Hui! Ko Te Puhi o Mātaatua te whare tīpuna. Te Tōtara te marae. Tū ana! Kau ana! Hō! E taku manawa. Te puhi o Mātaatua. Waiho au ki te motuhake, ko tōku whenua kura, hauora, aranga i ōhātitia e aku mātua tīpuna. Whatamo i ngā rua ahiahi o te pō. Whatamo i ngā rua ahiahi o te pō. Whatamo i ngā rua ahiahi o te pō. E tū! E hui! Hīkoi! Tūhoe ki Kawerau! Mihi mai, mihi mai kia Tūhoe ki Kawerau e te whānau. Kotahi te rōpū e whai ake nei, kaua e haere tawhiti, he pānui kei te haere. Ka huri. He mauri tō te whenua, he mauri tō te tangata. Engari, he aha rānei te nako o te kupu ora? What does ora mean to you and your whānau? The choices we make today impact our uri whakaheke. It's time to reclaim your ora so we can do more than survive. It's time to thrive. Mauri tū, mauri ora. Oi ora motuhake. E tū. E tū. Tūtū mai te iwi Māori e, kia hiwa, kia mataara, whakarara e. Mai rānō. anō ka werohia te kāwanatana i Ngāi Māori. We have stood strong against forces set out to challenge us, dictate to us on how to tiaki our tinana, wairua, hinengaro and whānau. My tīpuna navigated the South Pacific in search for a better life for our people. We have looked to our pūrākau to guide us and listen to the taiao to sustain us. The answer to hauora lies in our indigenous knowledge, our mātauranga, in our connection to the whenua and moana, and to each other. It's time to direct our waka towards our collective health so that our tipuna decisions live on in us. The uri whakaheke. It's time to claim our kōrero and do more than survive. It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. Waiho ki waho rā. Nē? Ā, whitu karaka, ai, ai, whitu karaka. Um, Abel, pēnā kei konei koe, tēnā koa haere ki a Aunty Wena, kei te tēneti o te um, sound, nē, te mea Tūhoe, Te mea kākāriki i korā. Able, ā rānei pēnā kei a koe tētahi kaiwhakahaere mō ngā pēne, me haere ki a Aunty Wena, please. Ā, mutu ana tēnei rōpū, ka karakia tātou, nā, ka puta katoa tātou, nē, ā, kia whai, whai wā ai ā pēne ki te whakariterite haere i runga i te ātamira. Ko te tūmanako kua haere koutou nā kairina toi, nā rina toi, kua haere koutou ki te tiki i wā koutou mahina toi, kaua e waiho atu ki reira. Me mihi anō ki nā kaitautoko i tēnei kaupapa, ki a One Foundation, Te Whare Wānana o Awanuiārani, Tūhoe Hauora, Te Puna Ora o Mātaatua, Te Puna Tahua Lottery, Grants Board, Te Matatini Kapa Haka Aotearoa, Sports Bay of Plenty, Bay Trust, New Zealand Charitable Trust, ASB Bank, Te Manawa o Tūhoe Trust, Manawa Honey, Goldsmiths Chartered Accountants, Genesis, Fonterra, Excel Builders Limited, Tūhoe, Te Urutau Matua, Te Tawakaiti Lands Trust, One New Zealand. Anō ki nā kapa kua tū i tēnei rani, Te Ra, Te Tairāwhiti, Mahora, Te Waimana, Hinetai, Ruatāhuna, Ngāti Hakapatikeauheu, Te Waimana Kākū o Hinemataroa ki Ruatāhuna, Mātaatua, Te Tirohou, o Ruakōrau, Nā Pōtiki o Uta, Te Karu, Tāwera, Taiarahia, Kawerau, ā, ka mutu atu wā tātou rani, nā rani e rua o te kapa haka, tū ai ki te papa tūwaewae o te hui ahurei a Tūhoe, ki te hono a Te Kiore. Ā, ko wai kua haramai ki te tautoko i te rōpū whakamutunga o te hono o Te Kiore? Ache, ka pai. Ā, kai te pai koutou kaiwhakawā mā? Oh, kua pōuri rawa, kāre au i te kite i a... Kua pōuri rawa, kāre te tino kite. Okay, kia ora rā. Ā, ko ngā kaiako o te kapa nei, ko Maria Rangi rāua ko Ryan Te Wara. Tēnā koa, ā, i tīmata mai te rōpū nei a Te Hono o Te Kiore, Tūhoe ki Waikato i te tau 1974, kua 50 tau ināianei, ā, pēnā i tō tātou hui ahurei. Ā, ko te kaupapa matua o te rōpū e whakakotahi i ngā uri, ā, o Tūhoe Ka haere atu ki Waikato noho ai. Che, pai tera. Kia ora. Ā, tēnā koa haramai ngā kaitātaki. Ā, ko te kaitātaki wahine ko Kiara Paul. Ā, ko te kaitātaki tāne ko Waha Mika. Ko te kaiwero ko Judas Mika. Ko te kaikaranga, oh, ko Hinewaitangi Rātū. Ana ko te kaiwhaikōrero ko James Milroy. Kia ora. Kapa whakamutunga mo te pō nei e hoa mā. Homai anō te pīki pakipaki mō te hono o te kiore! wairua kai pēkauhia i nā mokopuna maruiwi e Tamaruarani runa i takarana o Matamataeaone. Kua whakaoratia anōtia ō mātou manawa e tataina mai ki Kanikina. Engari kāre rā ka ki atu mātou ki te ao wairua kore, ki na tāne nunui o waho ake i te takiwā. I a mātou i whenua kē, i iwi kē, kua pupū ake ai tētahi tirohana. E tirohana e rarau ana i a mātou ina haukina te wā, ina rawa ka pāwhira te tipua. Anō nei he Iripitana kua whakaeke mai nei ki runga i te rohe pōtae o Tūhoe. Ko te Iripitana e kōrerotia nei ko te tōtara wāhi rua. Kua kaha ki te nā iwi o waho i te āhua o tō tātou iwi e noho pēnei mai ana i raro i te mātotorutanga o Hinepūkohurangi. Kāore i te tae atu atu hoa ki ngā kaupapa matua o te wā. Engari ki te tae atu ka tae atu i tōna rikiriki, i tōna ruarua, i tōna tokaitiiti noa iho. Koutou ko te haumānea kei a rā koutou. Kei a rā koutou hei aki i tō iwi, kua mahue ake nā i te puku o te māuiui, i te hinengaro o te māwherani. Mā wai te hea ta tamariki e whakararata? Mā wai e kata te tohetaka o te tāhora hei whakawai mā te tamaiti? Mā wai ngā pokapoka o te ihi marae e whakarite? Ma wai e whakaara te iwi ka he? Ma wai e whakatika te waka ka tīkoki? Ma wai na kōrero tuku iho ki te ranatahi e whakatakoto? Mai wai hōkina rāna ka whai aroaro, ka whai tukamata, ka whai rinarina, ka whai waewae. E he! Māu Tūhoe! Māu e whakakotahi te iwi kia Tūhoe anō ai! Māu e okeoke te manawa kia ora anō ai. Māu e hūti te rawa kia rērere ai. Māu e āta mākiri te kererū kia whatitika ai. Tēnā i te mānuka o te huna o te kiore. nā kaiwhakahaere o nā rōpū kapa haka ki te papa whīra o te whutupōro, me tūtaki a tokowā ka hei te ata haurua i. Ko tōku mana motuhake. For decades, we have been dictated to by a health system that undermines the power of rongoa and whānau. It's time to activate our mana motuhake to decide what's best for us and our future generations. Ko tōku mana motuhake, ko tō tātou mana motuhake. What will you decide? It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. Mai te wā ki te whakakapi i ngā wāhanga kapa haka o tēnei rā, ka noho mai a Te Hopu o Te Kiore ki te tautoko i te kaupapa. Tēnā. Hōmārie koutou ki te hoki atu ki te kāinga.